Pila go jodoh no kulung ya faroy hai na hai khak ham baro YouTube channel go jodoh no lamsa go ani bumung kulung ti jamatia te ani channel no je support khai tongnai te subscribe khai ni rona bo belai khena hambai te nerok bahai na ani channel ko dalang tang khai ka ani channel no subscribe khai ba jadi takuk te khoksang inke tinini video kha tamani bangwi agi ni dino Tiprasa selarok Tiprasa grok no Rinai Risa eba khama khoksajak para berai tong mani nukfano tamani bangwi bwrwi ni sakno nogoi lobi nangya te tamani bangwi rap khaigani rok thinking phaya aw abone answer na banga angtini o video no swnam kha te o question ni answer bahanya angtini o video ni bising te sanai inke nai tong takuk te khoksang first reason angkha wansok mwng agi ni dini selarok bwrwi rok no bahai no borok khana wansok te bwrwi rok je kuno dress pa na kangoi tong thoi rinai pa na kangoi tong thoi sapa no kangoi tong thoi eba khama khoksajak khoksajak tong thoi borok ni bwkha like sexy like hot ta hero kuno thinking phaya agi ni borok tong ni selarok ni bwkha dress matter khaya ta pani mala khoroksa borok boni independent life bojri na de kai Risa de kai tong khama khoksajak de tong bo boni nogo dress matter khaya ba para ba nyari nai Risa kang nya kahma ken beragin mana independently sini Tiprasa bwrwi rok agini dino agini selarok saiman je kono borok ni permission chara bwrwi engthang sela engthang je kono borok ni permission chara khoroksa sela eba bwrwi no tas khaigani eba misbehave khaimani jaya hanai agini borok saiman dino ke rape case rok onek kom as compared to tabok ni din te kaisa reason punishment agini dino chini do bhago punishment belai kena kerak tong mani angkha khlayo chini Tiprasa jo to phago no punishment onek kerak tong agini dino amtai samsaya khane rong ni bangai rap phan angkha shikok phan angkha je kono saya sam khane rong ni bangai belai kena niyam kanun bhani belai kena kerak te punishment rok bhai no belai kena kerak especially ang jamatia do pani engai te ang jamatia do pani knowledge kita saimano ke chini jamatia do bhawan kai kem age je saya sam khane rong no pula parani sokdri ni logo ko kasagra ge erpore bomta hai punishment rok manana jodi sokdri ni logo solution ang khake sokdri ni logo solution ang punishment rok mani bisingte saya sam khane rong no sokdri ni logo san solution ang hen kai ke hoda okrani hodago kok samani pore je rokom bono saja punishment na janai tamoni na jago insal khajanai tamoni khajago je boni samsa ya khaimani onusare inke belai kena punishment krak angkhana mani rapist rok no inke mosorok porjonto siljago nai thanao inkai ke amtai punishment krak rok no nogona agini dino ke rape rok onek kom noksago ke tamni male asa krima sangsa abono wansogun no rape rok phane rape khaine amtai borok hamya rok phane rape khaira gya nge fadi tabok ni dino rape case increase ang tong mani karona bhaina sangkisa saiman lani tamani bangai rape case increase ang tongkha haide bata khute bikok sang inke tabok ni dino wansok mwng ni dini selarok khai kem joto selaya angro concept clear khage numusugo koyek jona chala wansogo je bwrwi rok kaisa manai si hanai haine bangano waisa samani khanang para rogo bahaino yang tui life rogo samani khanang je bwrwi ni manile gorom na kha atiro ke samani khanang belai kena amo to what haya belai kena slang word apan ang masaka tini taman male belai kena mo kaisa dukho ni kok society ni bangai belai kena subsidies te khagam ta hai word rok te bwrwi rok no especially sia mane khini si wansogo hinka manai no use khai tini borok bahana kaisa bwrwi no bhani use khai musugo je am tai thinking wasok nai rok inke am tai ke je wansok nai rok borok no future thangai bahana bohoi besan eba girlfriend eba friend rok no bahana misbehave khaigo torture khaigo te am tai rape rok ni thinking bo am hai borok rok ni hoite no phaigo te jefra a borok rok kriya angnai a borok rok nom tai rape rok bahana khaigo tabok ni dino punishment bahana je rapist rok no koyek mas eba koyek bosor jelo saja khan ke no phiogo ro jangma rok nogo punishment to agin hai kara kangya hinga o punishment belai keno week eba punishment belai keno norong mane karanai bahana tabok ni dino belai keno rape case bare kata man hinmele ke sikiri liya saya sam khai sikiri liya jelo hab ke yokha hinga ke ba am ta hine bangai bahana kiri liya borok no kiri roga ni banang je samsa ya khanai rong te samung je saya khanai rong punishment kerak na phano kono jaya ya hani bangai bahana tabok ni dino rape case onek bare kha te kaisa
social media tabok ni dino onek borok buma bu phane por depend khai tongo buma bu phan kok naya thai borok kabangma sungluk jago kabangma free somoi go hankai ke buma phane kok rok naya karei onek chaya website ga habunai tom sitrasrango saya jinis naigo thai roke ba haino kabangma borok hypersexuality anga tabok ni dino hypersexuality angka sinim posak ni kaisa hormone belai khane excessive poriman increase ango thinking no hoite inke batai ke haina kaisa hypersexuality disease nok jago hypersexuality disorder belai khana kirima sangsate society ni bangai belai khana dangerous je brok bemar manjago brok ni ani bini brok hamya kono kono naya age meter khaya brok ni bangai inkai ke brok rok je pro sujog manga apna attack khage borok rok nije saksangna eba bunyo ham khaibani kono khaja geke paipega social media ni hoite bhaino kaisa belai khana wansok haya phayo inke abani bangai bahino rape case taboni dino belai khana increase angka kaisa angka opportunist rape angka bakso borok tongo je borok ne weakness nagi borok no sosan khagi rape khaimani te borok ne minority na nagi te borok ni caste na nagi te borok bo samas tong samas ni borok no rape khainke samas ni borok ro kono phano khaigla taina simani bising te bhaino bakso rape khaini tongo kono hono opportunist rape chitutui je rape khainai bono hono opportunist rape te kaisa angka khorang ti sap khorang mothobi rojago tahani bangai sapan ase eba jekono jinis no saja yangai sapan ase hamthang sayang nangya thang khorang ti sakhan ke thai rape case roni paper dei tamo sabai boni tomung na sayang na boni na characterless anga hani bangai na bonam thai ke rape khaijaga haya ko ta ko te buku rapist le obroni character eba behavior no nagi rape khaya rapist le jekono brino mano abano se rape khane sujog man kan ke amma kaisa disorder se inka ke am take ta wanso bodi ta ko te buku behavior saya bro inke no rape khaijak nai am take ta wanso de amo ni ani sago buklagi mano te jini ama bai hano jekono borona sago no klagi mano inkan ke am thai rapist rok no je sakono support ta khadi khoroksa rapist khoroksa crime khaine borok ni samansi jekono bro khorang ti sakan ke bebana tegi bro ni khorang no ta mutho jabadi am ta ke boys race kai bro am ta ke khorang no muthuk jak mane bangai na taboni dino onek kabangma bro rok no khorang ti saike society rok khagi thegi pebego te jakana khorang ti sala ya ta mon hinmale ke bosobono support sikhaya hinka ke jagoi tongphana se ke bo support sikhaya ulta inchal sikhajago hinka ke sangsaro tongoi ta mola bungnai am hairo ke wansogoi onek bro no society rok khagi thegi pebego hinka ke boni responsible jong society no khoroksa kaham borok jajak borok no am thai ke society commitment khairo mane kaisa borok kaham boni life phana thangai mano te borok kaham borok rok sini society eba chini hastego deserve phaiga poronto rapist rok no support khaige onek borok rok no rapist rok no se muthangai tongo naidi rapist sini borok chala bangai mano te wansa bangai mano phia rapist besir bak wansa chala no sini borok burino rape khaiga ke onek jona borok ni focus samani khanango je wansa chala Tiprasa burino rape khaikan ke support khaya tamon support khaya puri philip phala tom saya ike simino rape bakhaje geple bwrwi kaham borok kaham educated japan angthang jekono borok no khoroksa rapist rape khaimano nini minority nage nini weakness nage eba jekono nage am thai ke bunni do pha chini Tiprasa burino am thai ke rape rok khaikan ke jangba tai bose thansang lagi si support je khale bani nango nijeni do phani sala rok nijeni do phani bwrwi rok je kono posak Rinai Risa eba khama khoksajak phano tongthang kono phano se naya kono phano se care khaya kono phano se sexy ro akroke wansok hamya se phaya phia bwini do phale chini borok chin Tiprasa bwrwi no Rinai Risa kamano ke se borok ni dress ba sexy naima ba hamya ke nayo bwini do phane am tai ke chini Tiprasa bwrwi rok ni byapar te wansok hamya no sangba chen je khage ne nango eba bwini do phane borok ro mokolti sagai nagen phano giri nai jat am tai ke se punishment rogani nango nijini do phani Tiprasa bwrwi no am tai ke rape ro khaijala ke te jibono te generation to generation phano se muitoman khai ke do phani borok ro Tiprasa do phani borok ro no rape khai khain ke phiok jagya am tai ke ma wansok nai jat ke se punishment
जों बारो लागे नि बाता बेले हायनि बांगै जों सोसाइटी रो हायनि अलवेज प्रिवेंशन खागिने नांनाय पनिशमेंट अमता हाय रेप खाने रंनि पनिशमेंट अमता हाय इंडिविजुअल पनिशमेंट नाय हनै जों सावनि नांनाय हाय बदे जों भविष्यत ओ रेप रो आक्रमण जों का संगै मनगला जामन हिनमाले इंडिविजुअल पनिशमेंट करे रेप मीन्स अमता हाय पनिशमेंट अमता के कायसा punishment system एबा law samani nangnai जों हाई कोर्ट थांगे सनांगै माने अपन कम से कम पारानि सकदि एबा हदा गले सनांगै मानो ताबक न सामंसाया खाने रेपिस्ट रक न किरिर रक लाया हिनथाय के लबर तेबो सामंसाया खाने ओलते बबर क्रिया के तेबो स्ट्रong अंगै नखानाय तेबो सनखा के आप्र के चिनि बरगं थं वाजैं थं जेकोनो बरग न बरग रेप खागे माने स्पेशली चिनि Tiprasa do farok no unity grek no khanke anke pro opportunity na gai tebo हमता के rap खागी मानो सिनि Tiprasa बुरि रग न तमुंसा थं साया थं तमुंसा दंग न फानो बरक खागी मानो साया न फानो खागी मानो बाय द वे तमुंसा फानो थं जकोनो बुरि न rap खाइ माने साया जों न थानसा के नो के हेनका के जों रेपिस्ट रग न पनिशमेंट रो गे हेनके रेपिस्ट रग एबा बुनि द फानो बरक चिनि Tiprasa rok no jekono समय jekono attack khagi mano tamon hinmale ke bos kok siti saya koroksa no support khaya inke borok tebo kok tebo opportunist nagai mano sini Tiprasa bwrwi rok no te abone hoite bachana bangai kaisa no apai thansa ke khorang manti sanai haya khaya le kesal de ko mokolti sagai नागिया निफानो से किरिनाय जार अमदा के पनिशमेंट जतो दफा जतो सोसाइटी मिलगै कैसा स्टेप मानानाय ताकु ते बुकसम जदि तिनि भिडियो आंकुनो साया सामर प्रकार के आनो ना करबा जदि ताकु ते बुकसम ते आनो सजेशन लगन मुसु खाइन के आनो कमेंट सेक्शन ग थांगै सजेशन रबा जदि ताकु ते बुकसम निरौनि जतो सजेशन आं खनागा नि बांगै आं अरो जागा ओ रेडी तंग ते आं साया समान नि तंग के आनो फुरङै रबा जदि आं आसु जरा सावनि तिनि आनि भिडियो ना नरगरासनाय जतो न खुलुमखा ते हमबाय नाय तंगनि बांगै